Iya riolo ko makkanyarang te pole Mekah, lo Palestina, memakan waktu 30 hari. Bahkan Ar-Razi dalam tafsirnya Mafatihul Ghaib, dia mengatakan memakan waktu 40 hari, 40 malam. Ah, okkoni Bu Pak monro he. Magai naipallaleng Nabitta makkuaro, bukan hanya salat yang ingin natarima Nabitta, tapi meloi mappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala. Ini cara masingkat di Pak cawe issae. Meloi mappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, Bu Pak, makkeda ko Puang Allah Ta'ala melo, namo de natama akkalenna tauwe, namo pekko sussana, namo pekko watanna, ko Puang Allah Ta'ala melo, de gaga-gaga masussa. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya ko engka gaga nafilo Puang Allah Ta'ala pasti jadi. Kenapa? Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nasaba Puang Allah Ta'ala kuasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillahi, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta hadirin dan hadirat yang kami muliakan, iyatu sempajangnge, Bu, Pak, makanja narekko ilaksanakan di awal waktu. Bettuanna ko tamani wettu tu banna, purani kurang lebih 10 menit tu kamana. Semua begitu. Tapi ternyata sempajang issae tidak apa-apa molor waktunya sedikit. Apa malampe memang wettunna lettu subuh. Nah, oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, salah satu kesyukuran kita napasiruntuki Puang Allah Ta'ala dalam tempat ini. Walaupun kemarin malam saya ceramah takziah di sini, di sini lain lagi karena kita, apa namanya, bersama dengan Forum Muballigh DDI Kabupaten Pinrang. Nah, saya memang itu jarang ikut aktif ko engka pertemuanna DDI, tapi saya tidak bisa mengelak bahwa saya alumni DDI. Saya 4 tahun di Kaballangan. Hadirin yang kami muliakan, pada tanggal 16 yang lalu, hari Jumat, ternyata macellai tanggalae, Bu Padi. Magi na macella tanggalae? Karena ternyata pada hari itu bertepatan dengan tanggal 27 Rajab. Bettuanna esso mammeraja'na Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya berpikir, magero napacellaki tanggalae pemerintah. Ternyata, Bu Pak, bukan hanya tujuannya untuk libur panjang pegawai. Makkeda esso Juma'i, esso Sabtu, esso Aha, libur, tapi ternyata bagus sini to malebbi kumaneng kade ko napaliburi magai, supaya kita dapat mengenang peristiwa Isra dan Mi'raj yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena ternyata peristiwa ini banyak di dalamnya, Bu Pak, pelajaran. Banyak di dalamnya nasihat. Sehingga weddingngi, Bu Pak, mencengi teppata, mencengi tauta ri Puang Allah Ta'ala, bare weddikki salama lino, salama ki akhirat. Nah, hadirin yang kami muliakan, jadi iyaro peristiwa, Bu Pak, ini kita mengawali itu tentang Isra Mi'raj, karena ini peristiwa besar. Nah, kenapa saya mengawali itu dengan Isra Mi'raj, dengan perdana ini ya? Karena ternyata salah satu perintah agaga natarima Puang, agaga natarima Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salat. Dan ternyata kalau kita periksa itu, ternyata sininna pakkasiwiangnge, Bu Padi, ternyata salat yang pertama naparentah Puang Allah Ta'ala. Itu yolo itu. Imunri manitu sekkae, imunri hajjie, imunri puasa. Pertama naparentang sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini tuh saya sering katakan bahwa ayo, aja na mega ladde jama-jama jolo mujama. Tuli melo ni lo umrah, melo ni lo haji, mo tu jo sempajammu mupakanjaki. Kan ini perlu, di. Apa itu, Bu Pak, yang dinamakan haji mabrur? Hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Haji mabrur itu tidak ada balasannya kecuali surga. Itanaiwi gurutta makkada aga je betul tala haji mabrur. Yang dimaksud haji mabrur itu haji makbul, haji natarima Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana, hadirin yang kami muliakan, haji mabrur? Salah satu tanrana, pede makanjai setelah dia kembali dari melaksanakan ibadah haji. Jaji ko engka tau, Bu Pak, wettunna dena pole Makka passumpajang sa, tapi pabbere jama sa, tapi maderri mo nelle. Sisenna pole Makka, Bu Pak, liwe ni akanjana. Itulah tanda-tandanya haji mabrur. Tapi ko engka to pole Makka najarang massumpajang, ai, tania haji mabrur itu. Haji magaruru itu. Nah, inilah. Nah, hadirin yang kami muliakan, bukan hanya persoalan masalah haji. Tapi ternyata kalau kita mau dalami, Bu Pak, di peristiwa Isra dan Mi'raj. Aga dia sebenarnya telah peristiwa Isra Mi'raj. Yang dinamakan Isra itu, ipallalengi, tangkalingi, tania Nabitta mallala, tapi ipallalengi ya, mengendarai burak, ipallalengi Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu yang dinamakan Isra. Yang dinamakan Mi'raj, ipallalengi Nabitta dari Masjidil Aqsa naik kaliangi, naliweng langi pitu susungnge menre Sidratul Muntaha. Itu yang dinamakan, Bu Pak, Isra, apa namanya, Mi'raj. Nah, hadirin yang kami muliakan, peristiwa Isra Mi'raj ini peristiwa yang luar biasa, Bu Pak. Di mana letak luar biasanya? Nasaba de natama akkalenna tassiddi tau. Meloka tanaiki. Meloka tanaiki he. Upodakki. Makkada iyae, onnangnge wennie pole ka Amerika. Mateppaki ga? Nengka kanangnge koe matasia. Iyaro ya wennie pole ka Amerika. Siruntuka Donald Trump. Toh? Tapi onnangnge le engkana lisu pole Amerika. Tama ka kaletta, nengka ka wenni matasia lettu tette 11 koe. Tette 10 menit 1 lettu bolaku. Makkira-kira mateppaki to, de? Utanaiki, mateppaki to, de? De to. Maga de tamateppa, pa akkaletta tapake. To? Akkaletta tapake. Nah, makkoniro, Bu Pak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra dan Mi'raj itu, de natama akkalenna tauwe. Magai nasaba iyaro, Bu, peristiwa Isra itu, dulu transportasinya orang tennia oto, tennia kappala, tapi aga, makkanyareng mi tauwe, mangonta mi tauwe. Perjalanan itu memakan waktu 1 bulan. 30 essona di, dari Mekah ke Palestina. Karena jarak jauhnya itu katanya ada yang mengatakan bahwa jarak jauhnya Mekah dengan Palestina itu 1.500 kilometer. Idi Pinrangnge, saya lihat itu informasi dari anu kemarin, bahwa ternyata Pinrang ini cuma luasnya 70 kilometer bujur sangkar. 70 kilometer e, Parepare, Tuppu, Sidrap, aga senna, Rarassi, okkume, itu 70. Sage tana yalaleng. Denre iya, pada motoko pole ka mammeraja cinampa pa lo Pinrang, lo Sidrap, lo Wowoi, lo Parepare, lo Barang, sampai saga sini. Tapi mangoto ka tama kaletta to. Dulu kan belum ada seperti itu. Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan." Perjalanannya Nabi Muhammad itu adalah singkat. Ahli kaidah bahasa Arab mengatakan, kenapa isim nakira lailan? Itu menunjukkan perjalanannya Nabi Muhammad cuma sebentar sekali. Siwenni nola ellengnge malolo lisu Nabitta. Bahkan ada mengatakan tidak sampai satu malam, tidak sampai sepertiga malam. Coba gare. Perjalanan Nabitta he. Iya riolo ko makkanyarang te pole Mekah, lo Palestina, memakan waktu 40, 30 hari. Bahkan Ar-Razi dalam tafsirnya Mafatihul Ghaib, dia mengatakan memakan waktu 40 hari, 40 malam. Okkoni Bu Pak monro he. Magai naipallaleng Nabitta makkuaro, bukan hanya salat yang ingin natarima Nabitta, tapi meloi mappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala. Ini cara masingkat dia, Pak, mencawe issae. Meloi mappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, Bu Pak, makkeda ko Puang Allah Ta'ala melo, namo de natama akkalenna tauwe, namo pekko sussana, namo pekko watanna, ko Puang Allah Ta'ala melo, de gaga-gaga masussa. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ya ko engka gaga nafilo Puang Allah Ta'ala pasti jadi. Kenapa? Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nasaba Puang Allah Ta'ala kuasa. Kuasa maga Puang Allah Ta'ala, kuasa pallalengngi Nabitta dari waktu 40 hari atau satu bulan itu dilipat menjadi satu malam. Dari perjalanan 1.500 kilometer itu dijalani cuma cukup singkat. Ndak sampai 3 jam, 4 jam. Coba gare. Inilah, Bu Pak, yang ingin membuktikan kepada kita. De natama akkalatta to, tapi ku Puang Allah Ta'ala ku melo. De gaga-gaga masussa ku Puang Allah Ta'ala melo. Nah, makanya hadirin yang kami muliakan, agguruang aga melo yala ri lalenna onrongnge. Saya ingin katakan kepada kita semuanya, ya ko engka parellutta, ya ko engka gaga melo turusu, engka gaga melo tajama, addennuki ko Puang Allah Ta'ala. Massumpajaki makkoe, meloki salama, aja tamitau napassalamaki Puang Allah Ta'ala. Nah, karena itu, inilah Puang Allah Ta'ala kuasa. Coba, mateppaki ga kira-kira ko yaddemperengngi tama apie na de natumakku? Oh, mateppaki ga? Kadede. Tapi buktinya dalam Al-Quran kan? Niga sanne? Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Api macekke ko passalama Nabi Ibrahim. Magi, Bu Pak, macekke apie, magi na macekke? Nasaba Puang Allah Ta'ala pancaji apie, Puang Allah Ta'ala matoro apie. Makkuaniro. Jadi keluar biasanya Isra Mi'raj ini Allah melipat waktu, Allah melipat tempat, sehingga jarak tempuh yang jauh menjadi dekat, waktu yang lama menjadi sedikit. Nah, ini Bu Pak di, okko lino he. Makanya lino Bu Pak, aja tattola de aleta tapi attongi Puang Allah Ta'ala. Akkaresoki, tapi Puang Allah Ta'ala kuasa. Makanya jangan ki heran. Ada ungkapan mengatakan, manusia berusaha, tapi Allah yang menentukan. De to nawedding ki borro ladda. Ko engka melo taloi itu makalaki, insya Allah, insya Allah, insya Allah, ko nafelo Puang Allah Ta'ala. Magi Bu Pak, Puang Allah Ta'ala mangatoro. Nah, hadirin yang kami muliakan, oleh karena itu, saya ingin mengajak kepada kita semuanya, terlalu banyak problem yang dihadapi, terlalu banyak masalah yang kita hadapi. Makanya saya kembali mengajak kepada kita semuanya, akkatenni massaki ri Puang Allah Ta'ala. Iyana pappagguruanna gurutta Ambo Dalle. Di, okko Puang Allah Ta'ala maddennuang. Suatu ketika, iyaro gurutta Profesor Doktor Rahim, di gurutta Doktor Rahim, yang dikenal gurutta. Saya tanya beliau, makkadaka, "Puang, wettukku massikola ko Kaballangeng, maderri nacurita te makkada ero gurutta Ambo Dalle, maderri engka dui ko yawana kasoro'na, maderri engka dui ko yawana kanguluanna." Iye, biasa katangkalinga, Pak, Bu. Biasa nacurita tauwe di. Biasa nacurita tauwe. Makkada engka dui ko yawana kanguluanna, dalle sainaro napake mabbangun pesantren dan lain sebagainya. Utanaiwi gurutta, murid langsungnya gurutta Ambo Dalle. Apa idi bangsana naccappianna maneng mani. Di, appona mani gurutta ko Ambo Dalle ko ani to. Gurutta sendiri, gurutta Profesor Rahim. Utanaiwi, makkadaka tonga gaero, Puang. Tonga ga tanna toga te balle mina cuma ingin mengangkat pamornya apa namanya gurutta to, mau mengkultuskan gurutta Ambo Dalle. Aga napau gurutta Doktor Rahim, tongang itu. Dena mungkin seorang profesor berbohong. Di gurutta he. Tonga gaero. Makkeda gurutta tongang. Iyana tu naseng okko kamara'na gurutta, de ya nengka seddu tama kamara'na gurutta. Paya mabela ka kasi monro biasa tuku kaballangeng. Koro cappana timorang. Koro seppena bola loppo ero. Ero koperasi. Apalagi to makalelle maneng musibangi biasa. Makana tulu. Iyaro bupa wettu to. Aga napodakka gurutta. Makkedai natu sinnangngi engka aya ilalenna, engka aya ilaleng kamara'na gurutta. Yako engka to tanai gare gurutta, makkeda, "Puang, kenroki mala dui na mega duita." Tapake maggamu pesantren. Aga napau gurutta engka yase aya mubaca he. Iyanaro. Aga ukina ro ayae, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi tau mitau ri Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Iyako moloiwi sussa, moloi persoalan, moloi problem, yaj'al lahu makhraja. Allah akan memberikan jalan keluarnya. Nalekki apa tiro Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, nawedding selesai ro persoalannya gara-gara mitauki ri Puang Allah Ta'ala. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nayalengngi dalle terrisana-sana pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itulah. Nah, itulah Bu Padi. Gurutta Ambo Dalle. Iyanaro, iyalengngi dalle terrisana-sana pole. Iko engka to tane gurutta Ambo Dalle, kakenro ko mala di Puang namega duita. Iya, ya, mubaca, he. Maka ko mitauko ri Puang Allah Ta'ala ada solusinya. Nah, mudah-mudahan naita gurutta ye cara makui. Oh, gurutta li, tana gurutta Ambo Dalle, panasangi simatu mappaddua, gurutta Doktor Rahim. To, naitai, bisa-bisa mengklarifikasi, ini degaga kurangi cedde mo. Apa ya do puji mabballe ko maccarama ka, pangka to tu tau yang penting micawe to no mabballe ai. Iyana cocok itu. Engka tau mappabbi kecawalemi dessa kada tongeng moga nacurita, yapu ya de. Makanya itu saya dianggap orang keras, orang tegas. Memang harus seperti itu sekarang ceramah di. Itu Bu Pak, hadirin yang kami muliakan. Nah, mage Bu Pak nakoro gurutta Ambo Dalle, dia berkeyakinan bahwa yako Puang Allah Ta'ala melo degaga-gaga masussa. Na de natama akkaletta tu makkadang kadi pole yawana kanguluangnge, tapi ko Puang Allah Ta'ala melo gaga masussa. Benar pakaianna gurutta Ambo Dalle. Itulah. Makkada ko Puang Allah Ta'ala melo, de gaga-gaga masussa. Tapi aja tosi tamagala je maddennuang marillau ko de tosi gaga tajama. Apa ya gurutta Ambo Dalle, ai luar biasa memang to. Biasa kada niga gurutta caritang ayaro. Ya gurutta Ambo Dalle, makkeda gare, nako engka to melo pedecengi, ko cau maneng te padecengi bae lokko maiya. Na padecengi. Maka saya ndak tahu siapa gurutta itu yang bicara begitu. Nah, jadi intinya Bu Pak, nah, intinya yang pertama adalah peristiwa Isra dan Mi'raj ini meloki maggurui makkada Puang Allah Ta'ala kuasa. Nah, Puang Allah Ta'ala kuasa, oleh karena itu, okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Kemudian yang kedua, subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Nah, makkoye. Iyaro engka tau makkutana, makkada magiro na masigi, napolei Nabitta masigi nalettuki, to? Kenapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Magi wasettanna kubanna bolana, to? Matinro Nabitta ke oto ko, meko le ballo mammiraja Muhammad, to? Kenapa Nabi Muhammad dari masjid ke masjid? Kenapa dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Ada ulama yang berkomentar bahwa dari masjid ke masjid itu, yang pertama, meloki napissengi Puang Allah Ta'ala kemuliaannya di dua masjid. Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa. Dan memang kan masjid yang paling mulia di dunia ini adalah Masjidil Haram. Kasisengngi massempajang ko Masjidil Haram, pada elona narekko ke 100 sabbu massempajang okko me masigita he. Masigi aga je sana masigita ye? Nurul Kudus ya. Cedde pi nakkada Baitul Maqdis. Nah, Nurul Kudus. Jadi makkoro Bu Pak, kasisengngi okko Masjidil Haram pale lona ko 100 ki sebbu massempajang okko. Nah, iya tona ro Bu Pak melo podakki, makkada ko loki umrah, lomoki mabbalanca, lomoki jokka-jokka, tapi aja de tabbere jama. Apa engka to tau Allah bere, nallupai jolo mabbere jama, terutama makkunrai ulawa ballo nalli, nallupai sempajangnge. Gangka sikku je ulawanna. Tasa'na ulawang maneng, de nalo mabbere jama, rogi ki sini to malebbiku maneng ke hadir. Di, makanja'mo ko makkoro engka to wita, engka to gare makkada, made molo massumpajang iko, makkunrai kada, namasaro malebbi massempajang okko bolae daripada ko masigie. Iko makko itu jabanna mulo umrah. Mani melo massempajang, tapi magi ni melo massumpajang. Itu Bu Pak, ini yang saya ingatkan kepada kita semuanya. Nah, kemudian Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa, ternyata Bu Pak, Masjidil Aqsa itu adalah masjid Bu Pak, kita diuji keislaman kita di sini. Sekarang itu umat Islam di sana kasi mammusu tadi. Kalau meki mita selleng sabbara, okko nerlo taita. Bayangkan le bottawi le wunu te deje na cau. Nah, mereka tidak lari dalam, itulah Islam yang benar itu. Islam berartinya dalam Islam yang benar, betul-betul orang yang sabbara tongeng. Nah, hadirin yang kami muliakan, magi na masigi nonroi Nabitta mammeraja, melo mekeki Bu Pak napita Puang Allah Ta'ala makkada, onroang je tu kaminang malebbi, kaminang makanja ri lebo'na tanaewe, iyanaritu masigi. Makanya itu Bu Pak, sahaba'na Nabitta riolo, kalau dia punya masalah, dia punya problem itu, dia masuk ke masjid. Masuk ke masjid itu. Engka sahaba'na Nabitta, ada dalam kitab Irsyadul Ibad itu, saya lupa tadi periksa. Kalau ndak salah Abu Umamah itu ya. Abu Umamah. Ndak salah Abu Umamah, ada dalam kitab Irsyadul Ibad itu tentang zikir sore dan pagi. Iyaro sahaba'na Nabitta tella Abu Umamah, purani massumpajang tauwe, lisu maneng te bolana. Pada umpamanya pura massempajang subuh, atau pura massempajang isya. Kan lisu te bolana. Oh. Iyaro Abu Umamah, monro le mopi masigie. Tappa engka Nabitta massu pole bolana, naita iyaro Abu Umamah. Makkada Abu Umamah, "Magi mengka mopi ko laleng masigie, nalisu manenni tauwe. Made mulisu bolamu. Kenapa Anda ndak pulang ke rumah?" Aga naseng ro Abu Umamah, "Humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah." Iyaro ya naseng sinnang kasi de ulisu bolaku. Toli masara je pappineddikku, masumpa pappineddikku. Makkedai Nabitta, "Aga pusarai nyawamu, aga pasumpaki pappineddimmu?" Makkeda sinnang toli masara nyawaku, makaladde genrekku. Make genrenna. Ai, iya metto ko mega inreng narapi wettunna makkamaja tau ai. Ajana. Wala saulu iya tola ro Bu Pak, pappakainge ini di. Makkeda to usahakan aja mega ladde inretta. Apa, ya, usahakan aja mega inretta. Apa, terutama ro di bank aja lalo. Aja lalo, aja lalo, aja lalo, aja lalo. Bettuanna tia tongeppi temmakkoa, nappaki mala. Iya ko makkeda mimi magaya temmala di bank aja na mana waju nreng. Aja lalo. Apa iye di bank wita pada iya nu engka istilah ada salia itu dari makanya itu bank e palolona ko marallungi, mapettangi lagi nalekki teddung. Sisenna bosi nale teddunna. Makkuero. Ya ko nitaki aga senna masussa, nabantuki. Sisenna cappu agaga nala manenni agagatta. Seperti itu. Tapi sitongenna je Bu Pak iyaro di bank e, pangka matoppa lalo idi. Saya pernah usaha itu di Pinrang ini, pengusaha burung walet. Napodanga makkada makanja je sebenarnya tu stas di bank e to. Iya ko maccame tauwe sesuai dengan peruntukannya. Magi na mega to masolang mala di bank, nomoro siddi, millauni di 1 miliar ko bank e, dengan catatan melo nasa mangusaha. Melo ni mangayam potong, melo ni mappabarre, melo ni makkuae, Sisenna massu die 1 miliar, de napperayang potong, melli oto Pajero. Nah, dengan oto Pajero, iye de gaga wassele'na, sudah, masolanni. Itu namanya to masolang, apa gayana solangiwi. Iya, Bu, Pak. Barakkana he. Iyaro denre Abu Umamah. Abu Umamah ro denre to. Iye wakkamalakangnge. Itu Abu Umamah, lepudangi ko Nabitta, apa itana kada mago ko namutu masussale masumpa pappinadimmu. Makkeda engka naseng enrekku. Jadi makkedai Nabitta, melo ko le pagguru parillo doang. Bare wedding leppe enremmu nalekko dalle Puang Allah Taala. Tingerrangi, aja takkada, aga hubunganna parillo doangnge sibawa dalle'e? Inna mamburu Puang Allah Taala ko pueloi, engka asa dalle tenrisana-sana. To? Meko le pagguru parillo doang, bare wedding leppa inremmu. Makkeda Abu Umamah, tapagguru lalo na. Ah, engkani parillo doanne. Itu, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani, wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, wa a'udzubika min ghalabatid daini, wa qahri rijal." Nigi-nigi engka inrenna tuli tawaja, tuli tabaca iye. Ele kareweng, nalekki dalle tenrisana-sana Puang Allah Taala. Tapi lolekki masigi mabbere jama, aja tabaca bammi kumi bolata mabbere jama. Apa ko masigi pagguru Nabitta iye, anu, Abu Umamah he. Iyaro ya Abu Pa, alhamdulillah. Iyaro tuli lo baca leng, engka ro toku isaliwengngi. Di, kalau ndak salah itu 5 taung kasi ucicil. Iya ko iya liwa solina iyaro oto ero pa de gaga duiku. Yapa ko to sogi, liwa sempona. To, kapekko carana ye. We, iyaro kasi tuli lo baca pa macicil oto mi to pa de gaga di ditae. Ko ndak salah kurang 130.000 itu, 6 juta waja, na tennaki je PNS, tennaki aga. Tapi pirillo doang mi tuli wallengi to. Selalu saya berdoa, selalu berdoa, be. Masempo dalle otoku e. Uleng siddi makkokko umpamanya he. Iya pura beni waja lettu uleng lima. Apa makkareta be, menyameng pagatubangi kae. Aga nyameng nami di manyameng to mangoto e. To inra ketan riwaja, ya uwaja memang ni. Pas itu masuk corona, 2019, lunas otoku. Lunas. Wah, toli natalipongi na bangnge. "Ustaz, meloki ga minreng dui?" "Ka magai, kalau idi naseng makanja ladde ki, ka aga kanjaku, bai. Depa je naseng jatuh tempo makkamaja memang no. Buka molo siddi wajamin lettu uleng lima." Meki ga minreng dui, kakai de to. De to kami goreng di. Maka de to gaga mi gorengi. Makkada pekko yaseng, aga mi goreng kada makkada ro bangero, inra bawani nappa tataro-taro, engka matu tappa kau nyamuk pakotiku, mimma naladde dia idi dega gorengi. Nah, itu Bu Padi barakkana ro parillo doang, inilah tadi di masjid. Nah, jadi Nabitta tu Bu Pa sibawa sahaba'na, iya ko masumpa pappinadina tame masigi. Matame masigi. Ah, millo do yapo sisa te makkokkoe, iya ko masussa pappinadinna, loi KPW minung kopi. Salah cedde tu apai nainung, ai mancaji abalani. Ah, itu Bu Pa, jangan aja tallupaiwi. Puang Allah Ta'ala pallalangi Nabi Muhammad, Puang Allah Ta'ala pallalangi Nabi Muhammad. Itu cuma siddimi contoh nappita Puangnge, makkada ko Puang Allah Ta'ala melo de gaga-gaga masussa. Malasaki na Puang Allah Ta'ala melo padisingiki, walaupun dokter memvonis tidak ada kesembuhan, ya ko Puang Allah Ta'ala melo de gaga-gaga masussa. Coba, Nabi Ayub kan, ladde pagalasanna, ipadisingi pole ri Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria, Nabi Zakaria itu ko ndak salah lebbi 100 taung umuru'na. Ko de usalai 92 taung umuru'na benena, puneni benena. Makkokko Bu Pa umur 98 tahun, makkunrai nulle mupa mattampu. Namo barollong lakkenna de tu nulle mattampu e. To, kampune 98 umurnya. Tapi aga naseng Nabi Zakaria, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Coba Bu Pak, Puang Allah Ta'ala melo degaga masussa. Lebbi 100 umuru Nabi Zakaria, kurang lebih 98 tahun umurnya benena, ternyata dia bisa hamil nasaba Puang Allah Ta'ala peloi. Puang Allah Ta'ala peloi. Nabi Zakaria, maka lahirlah Nabi Yahya. Itu. Orang seorang yang mandul bisa melahirkan. Kenapa? Karena elo'na Puang Allah Ta'ala. Nah, oleh karena itu, Bu Pak, Okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang, maddennuang, maddennuang. Puang Allah Ta'ala kuasa. Maggalukki, aja naracungnge battattuang. Manre balawoe, tapodangngi punnana balawo. Niga punnana balawo? Puang Allah Ta'ala lah. Manre bojoe, podangngi Puang Allah Ta'ala, "Puang, manre bojota. Wedding kasi tapappaja jolo, Puang." Makkeda, "Insya Allah ko menremi wasseleku mate, meloka mappassu sakka." Makkokiro. To? Coba hadirin yang kami muliakan. Seperti itu aja tallupi Puang Allah Ta'ala. Selalu kita berharap. Makanya, Bu, Pak, ini wallahu alam ya. Salah satu rahasianya kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala dari masjid ke masjid, dan hebatnya itu Allah mengatakan sesudah minal masjidil haram ilal masjidil ladzi, masjidil haram alladzi barakna haulahu. Aga bettuanna barakna haulahu? Yang diberkahi sekelilingnya. Ada pernah saya baca bahwa minyak zaitun yang terbaik itu dari Palestina. Itu, Bu, Pak, Palestina kan negara tandus to. Tapi barakkana engka Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa, barakna haulahu, lepabbarakka, Bu, Pak, sekelilingnya itu. Apa keberkahannya? Ada dua keberkahannya di dalam tafsir itu. Keberkahan yang pertama, banyak nabi yang terlahir di Palestina. Ada Nabi Ibrahim, ada Nabi Sulaiman, ada Nabi Daud, di sipuambo ye. Ada Nabi Isa. Itu barakka yang pertama. Nah, kemudian yang kedua, berkah yang kedua, allazi barakna haulahu itu ternyata subur tanahnya. Ada sumber mata air, buah-buahan, tumbuh-tumbuhan, dan lain sebagainya. Barakkana, Bu, Pak, Masjidil Aqsa. Aga bettuanna, Bu, Pak, iye, meloka podakki e. Nurul aga sana, Nurul Kudus sana, masigita to. Nama lainnya itu Masjidil Aqsa atau Baitul Maqdis. Ini kenapa Baitul Maqdis? Karena yang diberkahi, kampung diberkahi. Artinya aga, Bu, Pak, e, kampotta e. Iya ko meloki nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kalau moki kampunta ini, alasanna Beru di? Beru ini makmur, maka makmurkan masjid. Tapaham oro? Iya ko meloki napabbarakka Puang Allah Ta'ala kampotta, pabbarakka masigi. Lo manekki mabbere jama. Lo manekki mabbere jama, insya Allah napaturung barakkai Puang Allah Ta'ala ko mi kampotta e. Pangempangnge, de namelo jaji, parelloki mabbere jama. Insya Allah, perhatikan, sengkero he. "Wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa alal khasyiin." Itu. Aga bettuanna illo tulung ko ri Puang Allah Ta'ala melalui kesabaran dan salat. Artinya apa? Iya ko meloki natulung Puang Allah Ta'ala, sabbaraki melakukan proses. Maggalukki proses yang baik. Di proses yang baik, sabbaraki, maggugu, maccommo, dan lain sebagainya. Kemudian jangan lupa salat. Ya ko makanja sempajatta, Bu, Pak, perhatikan salatta, Allah akan memperhatikan kita. Iya. Seperti itu. Jadi masigita e, alhamdulillah, makanja di. Masigita maka kanja masigita maballo, lengkap dengan AC-nya, usahakan pada loki mabbere jama. Aja na pada ekonomi kampungna tauwe he. Loka, Bu, Pak, ko roa, saya termasuk tim dulu itu, tim pemerintah. Aja na pulaki engka kampung koro lauwe. Mabbere jama mangaribi. Makkada kau tanai tauwe koro, kaka magi na mammotoro maneng tengka pole. Rata-rata mammotoro maneng mi tengka to. Masyarakat koro. Makkadanu, Ustaz, iyaro to macawe pole masigi, degaga lo masigie. To mabela maneng mi pole massumpajang. Maka kawa mabele barakka ko makko itu. Aja, Bu, Pak, di. Bettuanna de tona tu melo saling menjatuhkan, saling apa, tapi mari kita sama-sama. Saya hadir di sini bersama teman-teman dari Forum Muballigh DDI, Bu, Pak, di. Saya sangat bersedih ini, di. Mengingat gurutta kasihan modal, saya sangat bersedih. Saya bennengnge, Bu, Pak, anu, saya ndak bisa hadir sebenarnya. Pura tappalekko aja kupaka peddi ini. Tapi saya ingat gurutta modal, siapa lagi yang mau melanjutkan perjuangannya kalau bukan kita semua muridnya ini? Bu, Pak, di, pada loki mai, Bu, Pak, kita aktifkan masjid ini. Di, saya sangat sedih, hadirin yang kami muliakan. Mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala napaturung barakkana ko mi kampotta e. Ini saudara-saudara dari DDI, teman-teman dari DDI, mari kita bersama-sama untuk pekko carana apa agguruanna Gurutta Ambo Dalle ini bisa kembali sini to malebbiku maneng ke hadir. Saya juga sebenarnya, kenapa saya mendirikan pesantren, padahal saya bukan orang hebat, saya bukan orang pintar. Saya bukan orang hebat, bukan orang pintar. Tapi Bu, Pak, saya ingat pesanna gurutta di, makkada ko de muappaguru, de mulle mancaji panrita. Itu pesannya gurutta. Kalau kau tidak mengajar, kau tidak bisa. Makkuero, barakana paddissengengnge, hadirin yang kami muliakan. Saya ini bukan orang hebat, saya ini bukan orang pintar. Tapi mungkin barakana tu mappagguruki karena Puang Allah Ta'ala. Saya ditanya orang, Bu, Pak, di, de wissengngi, karena saya tidak pernah, anu, ada yang informasi saya terima bahwa yang paling banyak pesantren meluluskan santrinya tahun ini ke Mesir itu pesantren Toko Massangang. Siaga santri ku lulus lo Mesir makkoe ada 30 orang. 30 lulus lo Mesir. Itu aga sana Al Azhar Kairo Mesir itu 20 jatah beasiswa diberikan se-Indonesia. Di 20 beasiswa nabbereng se-Indonesia itu diperebutkan orang. Alhamdulillah, tellu ya lolongeng beasiswa ero koro pesantren. Mega tollo mite pesantrenku. Makkadaka mabiccu mi pesantrenku, Bu, Pak, di, nasengngi pesantren maka loppo. Padahal pada mi rajanna masigi. Iya, kecil kita itu masih anu pesantren takor. Iyaro lagi engka tana melo welli. Depa nalai waja, apa depa nagenna duina. Tapi le baca-baca mui ra, iyaro denre parilolonna, na pole nanangi siruntu. Apa engka to melo massumba di 200 juta, 400 juta ellinna ero tana ero, yolona pesantrengnge, 400 juta ellinna. Siaga ellinna siddi meter, 700, na 567, ko ndak salah meter itu tanah. 400 juta. Engka to melo massumba 200 juta, de lalo pasi na melo waja to, pa depa na pura le pisa sertifikatna. Terpaksa lo kadang melo siruntu ro punnana tana ro. Makana kamu memang janci. Irekeng, 145 juta. Iwaja. Tapi tuli millo da muka ero. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani. Aja gampang to melo massumbang, terutama ko masigi, de na marigaga. Engka de rissa tu bupato. Ndak apa-apa ji, engka YouTuber ta, engka ki mita ki ko maccara, ndak apa-apa ji. Hadirin, dan saya tidak pernah itu keluar pergi minta-minta sumbangan. De tu gaga tu anuku makkada ke tu ampello ya ko me enda. De ulle saddi murusui. Nah, iya ba willau, ko engka to melo silakan, iya ko ciaki aja na. Makko mi ura prinsipku. Saya ndak pusing. Makkada makko-makko, ko engka to melo silakan, ko ciaki aja na. Itu prinsip, hadirin yang kami muliakan. Jadi kembali saya ingatkan bahwa kita ini teman-teman dari DDI, mari kita solid, mari kita kompak dengan ero purana pagguruang gurutta Ambo Dalle. Apa engka tona je gare anak gurunna Ambo Dalle makkokkoe, elettone liranna. Engka gare anak gurunna Ambo Dalle makkada, wangkalinga tu pulang aye. Makkada tu gurutta nasang Ambo Dalle, engka dui ko yawana kasorona, ji gare na parenta. Maka ko, nana, tau pakadorakanna ko makku itu mana kajinna parenta. Nah, itu yang jadi masalah. Nah, itu yang jadi masalah. Nah, jadi itu jadi masalah. Makanya pusing itu makkokko bu pakadangnya, pa mega ladde ni kalompo. Nah, mega ladde ni kalompo, engkani, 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 kiye. Tapi bu pak ko iya, jangan kita lari dari pappagurunna gurutta Ambo Dalle. Naseng gurutta ketua di, ketua umum. Aganna pi melo muragukan, nangka ada buttinna. Buttinna gurutta Ambo Dalle banyak gua, banyak muridnya yang berhasil. Ya putus sisa kalompo lain, nappa nacoba. Maka cocok moga dia itu. Dia itu tolu tu mappangewammi. Gurutta Ambo Dalle sudah banyak terbukti. Saya juga termasuk santrinya. Saya santrinya di Kaballang, termasuk ini kan ketua, ini kan biasanya, Pak Doktor Idris ya. Apa, Pak Kemenag ya. Pura lalu ko mabbeli bola ko. Di Kaballangan dulu itu. Jadi Bu Pak, hadirin yang kami muliakan, ini suwidi. Allazi barakna haulahu. Iyana pabbarakkai Puang Allah Ta'ala sideppena ro kalilinna masigie. Artinya apa, Bu Pak? Kemungkinan besar itu adalah isyarat bahwa Yako meloki makanja kampotta, Bu, Pak, sini to malebbiku maneng ke hadir, tolong dijaga masjid. Tapi aja na maballona bawa tapakanjaki ya, pakanjaki assidia telala masigi e. Aja tu sisala-sala. Ini yang menjadi masalah sekarang masigi itu, sisala-sala mana aja telala masigi e. Sisala ini imangnge katte e. Dessa kalaga nallagai. Engka koroe mallagai maka kamagin tasibombe Pu Imang, kaderna se Pu Imang na. Iya ko laseng lo mabbaca doa, de pada nolli-olliki. Ah, pukatte makkoto, pukatte engka to mulli mabbaca doa, de napulangi Pu Imang, mallagani gara-gara baca doang. Jangan, hadirin yang kami muliakan, pakanjaki assidiatta e. Sisalani imangnge, ketua pembangunangnge, itu jadi masalah. Engka anggota biasa, nala deceng tanna tuya. Nah, nala deceng tanna tuya. Iyaro ketua pembangunangnge sibawa imangnge sibombei. Sibombe dessa kalaga nallagai. Memang leppa tauwe. Jadi iyaro imangnge molli pakkatobba alleppereng. Ketua pembangunangnge molli to pakkatobba alleppereng. Wah, so alleppereng kemaneng ustaz dua. Makkedai ustaz e, magi nengka lettuki ko ustaz e masiri-siri ka seddi makkatobba kongkaki. Makkeda melo ka makkatobba koe. Iyaro ustaz e to, make meki paledi, make meto ka makkatobba. Kaniga pale molliki di, kai ketua pembangunangnge. Niga idi molliki kada imangnge. Magi ni ko makkuero. Siojojo ni ustaz e gara-gara. Itu Bu Pak, jangan, hadirin yang kami muliakan. Mabelai pammasena Puang Allah Ta'ala, mabelai pammasena Puang Allah Ta'ala ko makkuakiro. De to gaga masigi melo singgu, Bu Pak, saya cuma memperingatkan di. Pada loki mai napakada pakanjaki assidiatta e. Mari kita saling menghargai. Iyanatu kanjana kongka gaga melo ijama, anu ki di, maga senna e, bermusyawarah ki, Pak, itu masigi sebenarnya memang tenna onrong sempajang bawang itu, termasuk tempat musyawarah itu dulu. Jadi kongka gaga melo ijama, pada umpamanya meloki makkaligrafi makkuae, meloki mappakanja masigi, apa salahnya kalau kita musyawarah? Toh, aja najaji pamatu na tu sisessa-sessa aja. Tapi iyaro iya witaero engka to, itu magala mappangewang. Yako musyawarah te madde bawa de na melo monro. Tapi liwa ganna caritanna saliweng. Nah, itu maka ja itu provokator itu, ro matu ipajinne lalakki buru. Jangan. Iya. Lalu nabitta ko kiburue, Bu Pak. Lalu nabitta ko kiburue. Ah, nangkali engka toi calla. Makkedai Nabitta, pulang saba nangka toi calla he. Engka toi calla lalakki buru, makkeda Nabitta, niga ero? Aga passabarna calla, kale nomor dua, kiburu siddi, kiburu dua. Makkeda Nabitta, kiburu siddi pattemeang. Bettuanna ko temei de nabbissa. Ya ko temei de nakalecubu, pada itu birilang lepa batteme. Nagalatti bami nappa. Calla mana matu tu lalakki buru. Iya. Ah, bisa lagu pura ke teme. Kemudian yang kedua bisa babi namimah, provokator. Nih, aja lalo. Makanya kalau ada musyawarah itu di masjid, onroki maccurita. Aja na magalaki maccarita saliweng. Idi tule pajinne matu. Aja. Ah, apa itu yang pertama. Ah, jadi kongkana hasil musyawarah, aja na sitalele maccarita sisi kalau mami ade upojiwi. Itulah yang kita, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ya kongkana agaga wa syawirhum fil amri, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Bermusyawarahki, ya kongkana wassele talolongi itu kita lakukan. Nah, makkero bare aja na tu sisala-sala, makanja sidiatta. Yang kedua, wita tadampang ada tu bisa kokkomi. Iya to tu magala mapparotes, degaga sumbanganna ko masigi. Iyaro wita makkuaro, maga gala mapparotes. Magi na ce pute, magi na tanna ce hijau, magi na tanna ce kudara. Banna gala mapparotes, na degaga sumbanganna cedde mo. Iya ko melo ko ce pute, iko melleang manengi ce. Nah, itu Bu Pak ini, taparajang dampa di degaga melo singgungi. Ini demi Bu Pak, bare makanjai masigita he. Masjid pada zaman Nabi, Pak, ditempati orang, ya ko pusing ulunna tauwe, mega susana tami masigi. Tapi ko tu sisala-sala maneng masigi makkuaro, tidak gaga. Engka masigi onroi mammaulu pura he. Mammaulu Bu Pak, herang akala-kala magi na mega we rinulun tekkore degaga koe. Makkadanu Ustaz, sero nasa kalompona Korea Utara koe, Korea Selatan koe. Maka kape ko yasa, kasi bombe maneng tekko he. Sibuk meka, la haula wala quwwata illa billah. Engka waena ku rijangnge, de'ga koe kare kalompona Korea Utara iye, Korea Selatan okkoe. Maka magi nengka koe, sibombe maneng tekko e. Kalompona, kalompona, la haula wala quwwata illa billah. Iyana tu Bupati Sinai mammiraja Nabitta dari masjid ke masjid. Meloki napite Puang Allah Ta'ala kada masjid itu adalah tempat yang sangat mulia. Pada loki mebu pani pakalebbi masigi di. Nah, tapi sakan ni de topa natama sero. Malliwenni. Hah? Malliwenni. Oh, oke, de malliwenni pesangi. Na pede malawenni massempajang isa pede no rigaga. Pede makanjami. Safari di Sidrap itu seperti itu. Safari Sidrap itu waktu pede malliwa cedde de marigaga. Na de topa de lisu bami tu matu maccurita ko de sekarang tu curita. Yang mana te sesa ko mangkali paccara macakkaruddu i. Ko lisu matu bola maccarita kenca de ka cakkaruddu. Engkaga lettu madomi lettu tette 12. Kan de cakkaruddu. Saya mangkali ngaco paccarama mannoko i. Lampe paccarama de pajana, itu aja. Hadirin yang kami muliakan, jadi usimpulkangi kapa Bu Padi, saramata iye. Makkada kami ini dari tim Forum Muballig DDI Kabupaten Pinrang. Ya, mudah-mudahan pada namaseki Puang Allah Ta'ala, Bu Padi. Kita ingin berusaha bagaimana caranya kita ini, pappagurunna Gurutta Ambo Dalle bisa kita, apa namanya, kita gaungkan kembali setelah surut ini, Pak, pada sibuk maneng wita anggotae. Sehingga alhamdulillah ada diinisiasi oleh dua gurutta iye. Nah, insyaallah mudah-mudahan pada namaseki Puang Allah Ta'ala kampotta Beru ini, insyaallah. Dengan catatan pada rajiki massempajang mabbere jama allazi barakna haulahu. Insyaallah, yako pada rajiki massempajang, Bu, Pak, bere jama, napabbarakkai, Bu, Pak, sakalilinna kampotte Puang Allah Ta'ala. Inilah sekira apa yang sempat saya sampaikan. Engka sedding ijello mancaji millo doang. Alena na gurutta aja na millo doang. Alena ustaz e. Nah, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.